Lani muka manginang suri saluhutna nang masuk mabarisa prosesi jongjong mahita saluhutna. Wudul mahita. Di bagasan lasniroha dohami parhalado manomu-nomu haroromuna. Di bagasan kebaktian 10 aludung Trinitatis 10 sia Oktober 2025. Tapuji tapasangak madebata marhite topik ni minggu sadarion. Nunga takas wida bohini debata. Marede hitasian buku ede nomor 550 sia ayat sada 2 dohot ayat 4.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Tungi sema dongaku diaka banua gijang, jala dukon niho, danga dong di halomon rohaku di tanoon, nang pemeru sibuku dohot rohaku, say debata do partano batoan ni rohaku, jala parjabaraku saleleng-leleng na. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, nabadia doho pardosa do yang gohami, alai dioding hodo akan namarhaposan jalan nama porus tuho, alani i rohami tuho, mangasahon asi ni roham, say unang tulak hami sian jolom, akup ni i, lehon dihami roha nagirgir tumangihon hatam, asa huboto hami mangulahon lomo ni roham, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita. Tatangihon mapatik ni debata di mingguta sadarion, imasian patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata ianggo soture dalanna, ay hona uhumna dosogot akka namarsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, dina onomari maulahamu nasasi ulaonmu, alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak pe na mga batu hutam. Ay di na onomari do di topa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Ido sahatna, rak mangidogo mahita laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobartu pati mi. Amen. Marede mahita.
Tatopoti madosata di adopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan sitopanasa na adong. Paruhum na tigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahuulahami marhitesian pangalosian nami di patikmu. Ime marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture, rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutu dohona uhum hami alani dosa nami i, alai na tersol-sol bagi dohami noaing alani i, asima roham dihami ale debata nami, perdenggan bahasa jala para si roha doho alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di parbadia tu rohanami be. Asa terbahin hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tuhangoluan na sorasuda. Napi narbaga-bagam di akka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuha sasaan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga di arsahi hoahu marhitesian akka dosam. Jalanunga di lojai hoa aku marhitesian akka hajahatonmu. Aku tutu, aku sadiri manalesei akka pangalosim alani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredde mahita. Tatangihon mahatan di debata turpuk epistel di mingguta sadarion tersurat di Lukas bidu 10 ayat 1 ayat 8 marsikat sori mahita majaha. Paropuan najugul mangido. Dungi di hatahon matu nasida upama sada pabawa ikon toktong nasida martangiang nasotu pa leba. Oto hatana adong madina sahuta panguhum sada dang diabiari debata jaladang dipardulihon colma. Alai adong ma dihutai parupuan na mabalu, naro manopot ibana madok, pitoriau maralohon aloki. Jadi lelindang rikot rohana, alainin nama muse di bagasan rohana, tutudo,
dang huabiari debata jaladang parduli au di jolma. Alai hupitori nama baluon, ala dineng-nengi au. Atik beharo ibana maun muse manggariangi au. Dungi didok Tuhan nima, tangion hamuma padok ni panguhum na geduki. Ia debata tukso pitoran nama akan napinilitna, akan nama jo ibana aria dohot borngin, tung pangeron nama dinasida. Hudok ma dihamu, makira ma pitoran na nasida, alai tagomon cupang anak ni Jolmai, ma porseaon di tanoon di haroronai. Ima sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jalan no peopsa. Amen. Marede mahita. Tidakon ma haporsiaw tay, songonahin na tidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok pertibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogona suhatu dosan, nato mo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasasadai, iman tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siarto di porbadia. Adorak suabuhan, ido tuhata, natumaon na bernit, di panghuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau penor silang, natua tu banotoro tung ditanom, namulak mangolu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lahun dul tu siamu ni debata Jehova, amanai pargogona suhatu dosani, sisima ibana pang sogo tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohok namate. Au porsea dito di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato panihala Kristen akan abadia, dohok dihasan dosa, dohok dihatai nama dok, mulak mangolu dosogot daging ni halak nang mate, dohok dihanguluan nasora sudah. Amin.
Horas madihita salhutna. Huriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Tapai hutihut majolo. Tikting na meragam di minggu pasapulualuhon dung Trinitatis. Minggu 10 Oktober 2025. Horas selamat hari minggu mari pasahat huriata Tuhamu. Amanami dohot inanami na baru romar minggu di HKBP Pekanbaru. Tuhan debatama nama dongan hita di parsaurata di minggu sadario. Warta umum. Anak lahir. Nah di hari Rabu sada Oktober 2025. Nunga di paisorakon sadadak danak bawa di keluarga niamata. Suhuturon si manjunta SE. Inatairina jurita boru pajaitan. Maringanan di Jalan Kakak Tua nomor 10 Sia sektor Padang Bulan Tolu. Ruas Nataba Mamuka minggu sadarion 10 Oktober 2025. Tabado ruas ni huriata ima keluarga niamata Samuel Manihuruk inatai Ripka Yovita Syam boru lubat tobing rabdohot 2 dak danak nasida pidasian HKBP Cijantung Resort Cijantung. Maringanan di Jalan Firdaus, Gang Sabar, nomor Sia Polusia, Harapan Raya, sektor Pengayoman. Tikting Namar Bagas, Tikting Paduahon, Naing Majalo Pasu-Pasu Parbogason Ma, Harlis Perdinan Marata Sagala, Anak Niamata, Dr. Fernandus Sagala, Tubuni Inata Tiurlan Boru Panggabean Nahinan, Inang Sani Boru Panggabean, Maringanan di Jalan Dharma Bakti Gang Nusa Bakti sektor Labu Baru Barat. Huria HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru Dohot Orowan Tiolina Boru Sihombing Boru Niamata Benni Sihombing Tubuni Inata Maslina Boru Simangucong. Maringanan di Blok C Pandau Permai Huria HKBP Pandau Permai Resort Pekanbaru. Di Pasu-Pasu di hari Jumat 24 Oktober 2025 di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, masuk pukul 10 WIB. Konseling pranikah di hari Senin 20 Oktober 2025, maringanan di ruang konseling dimulai pukul 10 WIB. Tikting Paduahon, Naing Majalo Pasu-Pasu Parbogason Ma, Agung Hasudungan Silalahi SP, Anak Niamata, Albert Silalahi, Tubuni Inata, Ruslan Modiana Boru Manurung, Maringanan di Jalan Hang Tuah nomor 50 Tolu, Huria HKBP Seintan Resort Sion Seintan Ujung Batu. Dohot Orowan, Ruth Brikta Putri Boru Saragi SAK, Huria HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru, Boru Niamata Insinyur Echan Saragi, Tubuni Inata Neti Nurlina Boru Pasaribu, Maringanan di Jalan Sumatera Gang Krakatau nomor Sia, Kulim, sektor Pengayoman. Di Pasu-Pasu di hari Sabtu 25 Oktober 2025 di HKBP Seintan Resort Sion Seintan Ujung Batu. Tikting Parjolo, Naing Majalo Pasu-Pasu Parbogason Ma, Mario Sahat Tua Situmorang, Anak Niamata TP Situmorang Nahinan, Tubuni Inata VM Boru Simanulang, Maringanan di Jalan Pembangunan Ujung, sektor Labu Baru Timur. Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, Dohot Orowan, Weni Merlin Angelita Boru Purba, Boru Niamata J Purba, Tubuni Inatai JAN Boru Harahap, Maringanan di Jalan Raja Wali Pasir Putih, sektor Labu Baru Timur. Di Pasu-Pasu di hari Jumat 31 Oktober 2025 di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, masuk pukul 10 WIB. Tikting Parjolo, Naing Majalo Pasu-Pasu Parbogason Ma, Nicholas Aris Sumantri Sitinjak, Anak Niamata Henry Sitinjak, Tubuni Inata Tiorida Hotmahita Boru Simanjorang, Maringanan di Jalan Kartini Aspol Blok B nomor C Onoplusia 10A, sektor Kompleks Gubernur. Huria HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru, Dohot Orowan, Teresia Pilipa Rejeki Boru Lumban Raja, Boru Niamata, Ganda Erantes Lumban Raja, Tubuni Inata Ratna Boru Manurung,
maringanan di Jalan Air Bersih, Gang Nusa Indah, Huria GKPI Jemaat Khusus Dumai Kota, di Pasu-Pasu di hari Sabtu 8 November 2025 di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, masuk pukul sia wib. Pajak konon mulak tuhuria dohot padidion nabadia. Minggu sadarion 10 sia Oktober 2025 di Patupado pajak konon masuk tuhuria ima keluarga Dr. Raymond Sitorus rap dohot 2 danak nasida nasian sektor Labu Baru Timur di Patupa di konsistori. Jala padidion nabadia di Patupa ma di Parmingguon pukul sia wib. Ruas Namording. Nah di hari Kamis 10 Oktober 2025, Jumolo Marujungolu Amata Lamhot Lubis, umur 62 tahun, maringanan di Jalan Pemuda Gang Rapelita. Tuhat tamana mangapuli sude keluarga na tinadikonna. Suara Koinonia, Situa Pensiun. Minggu sadarion 10 sia Oktober 2025 di Parmingguon pukul 10 sadawib di Patupa Huriatado acara paborhaton Situa na pensiun ima amata Situa Nelson Butar-Butar sian sektor Wonorejo. Makobasi donasida di Huriata on leleng na 10 sada tahun 4 bulan. Jala Patupa Otado papungu amplop di Ganu Parmingguon. Dalat tamadok moliate di pakobasion ni amata Situa Nelson Butar-Butar di Huriat tahun. Jala tapasahat may tujolo marhiti amplop khusus rap dohot pilihan paduahon. Penahbusan penatua Manang Situa. Minggu sadarion 10 sia Oktober 2025 Patupaon ni Huriat tama pamasu-masuon Situa HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru torop nasi halak di Parmingguan pukul 10 sadawib. Na parjolo calon Situa JMG Tambunan sian sektor Pengayoman. Na paduahon calon Situa L Boru Simanjuntak sian sektor Pengayoman. Patuluhon calon Situa E Sitopul sian sektor Rintis. Paupaton calon Situa N Boru Pasaribu sian sektor Padang Bulan Sada. Palimahon calon Situa TM Sigalingging sian sektor Padang Bulan 2. Paonopon calon Situa B Siaan sian sektor Padang Bulan Tolu. Papituhon calon Situa AP Siregar sian sektor Pandau Permai. Pawaluhon calon Situa M Pasaribu sian sektor Arengka Indah. Pasiahon calon Situa J Pandiangan sian sektor Arengka Indah. Acara ramah tamah Manang Partamueon. Duksipul Parmingguon Minggu 10 Oktober 2025 pukul 10 sadawib diuduti ma acara ramah tamah paborhaton Situa na pensiun ima Situa Nelson Butar-Butar dohot sia halak Situa na ditahbishon maringanan di Sopo Godang. Na parsidohot tu ulau ni ima parhalado Situa pensiun utusan Ganup sektor 4 halak asing ni sektor Wonorejo 10 halak. Mewakili paduan suara Manangkor 3 halak, seksi Ganup Dewan 3 halak, badan audit 3 halak, mewakili panitia pembangunan 3 halak, mewakili badan usaha 3 halak, mewakili panitia jubileum 3 halak. PHD gabungan seksi Paropuan Huria. PHD gabungan seksi Paropuan Huria di Patupa di hari Senin 20 Oktober 2025 masuk pukul 10.05 WIB. Nagabetuan rumah ima sektor Pekanbaru Tonga, Laos Patu Begehon Ede Pujian ima sektor Pekanbaru Tonga, sektor Pengayoman, sektor Bambu Kuning Tenayan, Kor Ina Parari Kamis, Kor Padus SPH. Tung sipul ibadah di Patupado rapot pembentukan Panitia Natal Paropuan tahun 2025. Seksi Lansia di hari Selasa 21 Oktober 2025 senam osteoporosis mulai pukul 7 WIB di halaman Jolo Nigareja memakai baju olahraga warna putih. Dilanjutkan ibadah dohot latihan kor. Di awal bulan Desember 2025 di Patupado pasahat ulos turwasni Huria nama rumur 70 tahun di Parmingguan siang pukul 10 sada WIB. Rapat panitia jubileum 75 tahun HKBP Pekanbaru. Di hari Sabtu 25 Oktober 2025 pukul siawib maringanan di konsistori di Patupado rapot panitia jubileum 75 tahun HKBP Pekanbaru. Riama Sude panitia madohoti rapoti. Sokongan dana diakoni sosial.
di hari Minggu 26 Oktober 2025, papungu sokongan dana program diakoni sosial dohita tujolo, mar hite-hite amplop khusus di pasahat mairap dohot pilihan napa duahon. PHD Seksi AMA HKBP Pekanbaru, di hari Senin 27 Oktober 2025, di Patupa Partangyangan Seksi AMA masuk pukul 10 siawib, maringanan di gereja Partangyangan onma Partangyangan Perpudi PHD AMA di taonon. Napatu begehon kor ima, kor ama Tiberias, dohot sude seksi AMA ganup sektor. Diharap pod doharoroni sude ruas AMA sian ganup sektor. Ulaon nabadia, nah di hari Minggu 10 Oktober 2025, nunga majalo ulaon nabadia amata situa anggiat munte sian sektor pengayoman. Nah di hari Senin 10 Oktober 2025, nunga majalo ulaw na badia inata nyonya gultom boru tapu bolon manang oppu rivelo maringanan di jalan Kampung Kelapa sektor Pintuangin suka terus. Suara Diakonia Seksi Kesehatan di hari Minggu 10 Oktober 2025, Seksi Kesehatan Patupahon kegiatan donor darah dohot screening penyakit tidak menular dimulai pukul 7 WIB sahatu pukul 12 WIB maringanan di konsistori lama. Pinangido maturwas ni huriata lau madohoti ulau ni. Sosialisasi pengenalan kemampuan intelijensi, minat bakat, serta doa bersama mengikuti tes kompetensi akademik. Pada hari Sabtu 1 November 2025 pukul 14 WIB bertempat di gereja, Seksi Pendidikan Dewan Diakonia akan menyelenggarakan sosialisasi pengenalan kemampuan intelijensi, minat dan bakat anak dengan narasumber Dr. Anda Rumondang JK Napitu MSI Psikolog. Sekaligus dilaksanakan doa bersama untuk mengikuti tes kompetensi akademik bagi anak jemaat tingkat pendidikan SMA. Untuk itu gereja mengundang Bapak Ibu, orang tua bersama anak-anak dapat menghadiri kegiatan tersebut. Ulang tahun. Tu sudah ruas nih huria nomor ulang tahun di hari hatu tubuh. Dohot ulang tahun Pardongan Saripeon. Sian Ari Sapulusia sahat tuari 25 Oktober 2025 Parhalado HKBP Pekanbaru Pasahaton. Selamat ulang tahun ma dihamu. Hatan di debatama sian huriata dihamu nasian sada Petrus 5 ayat 7. Tinggak kon hamuma nasa nahinal sohon ni rohamuna tuibana ay disarihon do hamu. Tatanyakon ma ruas ni huriata na marsahit na di rumah sakit manang na di jabu pe songon na tarsurat di tik-tikta anggiat ma di dauni Tuhan parsahiton nasida songon ima tikting di minggut ta sadarion tuhat tama nama masu-masu hita saluhutna.
Marede mahita uhut papungupelean. na umo ko dalan
Damini debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata dihita di mingguta sadarion, ima minggu pasapuluwaluhon dung Trinitatis, tarsurat doi di Sada Musa bidu 32 ayat 22 satu ayat 32. Hujahama hatani Tuhata dihita sude, songonon ma hatani Tuhata natar surat disi tapai hutihut ma. Dungi hehe ma ibana borngin nai di pangarahon majol mana na duai, dohot naposona boru-boru na duai, doho anak na 10 sadai, laho manari-pari hatari paran jabok. Jadi ditogihon manasida patari parhon di batangaiki, di patari parma nasa na di ibanai. Tading maholan si Jakob, jadi Roma sada halak marsiranggut doho ibana rodi buha siang ari. Alai dung di ida dang leak tuduksa si Jakob, disoro masui na jalangedul masui ni si Jakobi di bahen parsirangguton nasidai. Dunginin na iba nama palua maau ainung ngabua siang ari, alai ninna si Jakob ma daku palua ho da jolo di pasu-pasu ho au. Dunginin na bawai ma madok ibana, isi do guarmu, si Jakob do ninna. Jadi ninna bawai ma, dang be si Jakob do honon guarmu, si Israel nama, ai dialoho do debata doho jolma, jalamonang doho. Dungi manukun ma si Jakob, jalaninna, uapa buah guarmu. Alai ninna iba nama, buah samatung sukun-sukunmu guarhu, dungi di pasu-pasu ibana disi. Jadi dibahin si Jakob magowarni parsiranggutani Peniel, ainung ngatakas wida apalabohi di debata jalamalua todiki. Dungi dina sinalpuan nai Penieli bicarma mataniari di ibana. HP mekatekat ibana dibahen soitna. Alani ido ubahen so dipangan hala Israel urat dol-dol rasi rasa nuaing. Ala disoro pardomuan ni soi ni si Jakobi ima sahana. Dihita sude nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus, berita taringo tu si Jakob nunga tung macai jot tabige. Jala ditiki sekolah minggu hita, sai di pasaha do tu hita berita taringo tu si Jakob. Ima sahalak na mangototoi si Esau. Jala taida ma di bagasan turpukon. Dung borhat ibana manadikon hutana sida. Sian haran lau ibana tu bagas ni tulangna silaban ate. Dang namarga silaban ni ate. Namarguar silaban ibana tulang nai ate. Laus disido ibana mangalak boru. Amang inang dinamorhat ibana tusi dung diboto ibana naung muruk si Esau tu ibana borhat do ibana tu sadaluat lao do ibana madapoton tulangna silaban. Jala disima ibana boy makilalahon lasni roha, boy ibana mangula, boy ibana mangalak boru, jala dapotan ibana di anak doho boru. Gudang pasu-pasu di lehon debata tu ibana. Alai amang inang seiring dengan berjalannya waktu, tetap do ibana di bagasan biar,
tetap do ibana di bagasan holso. Jangan-jangan suatu saat nanti Esau akan datang untuk membalas dendam. Jala hubungan nape do tulang naipe seiring berjalannya waktu juga mengalami pergumulan. Atar somal do memak songoni ati amanginang alana marsijono haddo hawi ninna gabe marsiososan ate alai nang pesongoni ikon tunading gadonian ujungna. Amin. Unang molo adong perselisian gabi lamdo. Ale molo adong pe aka perbedaan pendapat. Adong pe naginwarana kadang-kadang selisih paham. Alai ikonido mabahin akana berkeluarga ikon lam solhot. Unang gabi laos naginwarana perbedaan pendapat aka perselisian ni gabi mabaik kita lam daw. Alai songon aka halak na mangulu di bagasan Tuhan Yesus. Molo tungadong pe pergumulata di keluarga ta. Ikonido mabahi kita lam dewasa berpikir. Ikonido mabahi kita lam manada. Isedo siaha ani. Isedo sianggianon. Isedo si matuakon. Isedo parumaikon. Ate. Alaulo do songoni masa. Sipata memang komunikasi na hurang pas. Terlumowi antara ni namar si matua do marparumain. Olo do sipata. Jalagudang do yate. Alai di bagasan situasi na songoni. Naing manian asalam manada nasida. Lam manada diri nabi. Dungi lam belajar manada orang lain. Manada halak na asing. Sado amang inang molo tungadong pe akana tapi kiri ditongan di keluarga tai ikonido mabahe kita justru semakin dekat. Dan gabilam dau amang inangnya. Tapi itu membuat kita bisa saling mengenal lagi satu dengan yang lain. Alana nama nada sasahalakon tidak bisa ya sekejap saja. Angga hutad deh anggi kudui ninate totalitas nunga hutad danina belum tentu mengenal seseorang itu seiring dengan berjalannya waktu. Alani ma amanginang di bagasan turbukot tabireng ma. Songo dia silaban songoni do si Jakob ada kemudian naso nahurang ma di nasidate. Jadi nin narohani si Jakob tumagom maau mulak muse tukanaan. Itarikon ibana ma ate ditarikom mamuse tulang nai dibuan ma sude aka keluargana. Jalanunga adong nian di bagasan rohana ikon mangido maaf na maau tu si Jakob. Tu si Esau. Alai nang pesongoni adong di bagasan dirina kerinduan untuk meminta maaf akan semua yang sudah terjadi. Tong do biari bana. Ibu ha mate najului dibuat ibana sahala sihaani dungi gabe dibuat ibana musai pasu-pasu natu si Esau nggak dibuat ibana besude dan dia yakin Esau ini pasti marah alanu nggak diototoi si Jakob ibana jala tabereng amang inang nang pe naung dao si Jakob sian si Esau dari segi tempat tabereng ma pergumulan ni si Jakob ipe luar biasa do taringo tu pabahenan nai naung mangototoi hahanai. Memang amanginang mulo sanga hita mangototoi jolma dak tawo pakilalan. Heado hita mangototoi jolma. Heado hita mangototoi dongata. Heado hita mangototoi keluargata. Heado ate. Molo duk berarti ya. Dak pula masalah molo dia dopan di debata jujur itu bagus. Jala ido na pinangido di debata sian aka anak do boru naon. Supaya jangan ada yang menyimpan akar pahit. Unang adong menyimpan sesuatu yang tidak dikehendaki Allah. Apalagi ma tuaka keluarga-keluarga dekat.
Seadong do memang si patah songoni masa di bagasat diri ni sasahalak. Dia ingin lebih dari orang lain. Tapi dalam situasi itu dia tidak mau dengan jalan yang lurus untuk meraihnya. Tabering ma si Jakob yate songo dia cara ni ibana asabui sahat sahala sihaan itu ibana sahat musai pasu-pasu diri batatu ibana. Luar biasa do. Ale tong do dibantu inong nate. Dangi? Ale dong terjadi saluhut nai adong do di ibana biar. Sekalipun dia sudah di tempat yang jauh, sudah sangat terberkati, selalu ada di dalam dirinya perasaan tidak enak. Dang boy tenang rohana doho pikiran amang inang. Jadi siani boy mahita marsiajar tungso tabodo HP molo sanga iba mabahin na suringgan turungan niba jolma songoni nang tu keluarga niba. Hitama amang inang makilalahon molo naking songon na uduk kita ya mangototoy manangise mayate. Dak tabo pakilalaan itu artinya ketika kita memelihara dosa, kelakuan yang tidak benar di dalam diri kita, maka hidup kita tidak akan pernah tenang. Terus mahita songon na dilele halilu, songon si Jakobi. Alani maamang inang borhat maibana, iko pajupang nama au doho hahaki si Esawi. Aku harus membereskan semua persoalanku dengan dia. Dungi dibuam ma keluarga nai, dibuam ma anak kon nai. Dungi saat mana sida tu sada inganan di topi ni ai jabok. Ngalam margurasa, ngalam mabiar ibana, nung ngalam jonok hutana sidai. Songod dia maau nin narohana, ngamabiar si tutu ibana. Molo nunga anoku bereng si Esawon, ang guau pe nin narohana te. Dakubaw to songod dia beaw Tuhan. Memang ngamar dosa hiyan au Tuhan. Alanima ibana di dokma tu akka keluargana lau maju hamune ninnate di patari parmanasida tinggal ma holan sahalakna nomor 2 do ibana disi. Dia butuh ketenangan. Ketika dia dalam keadaan yang sulit itu, satu hal yang sudah dia persiapkan dan dia rencanakan, dia ingin menyendiri sejenak. Dia ingin menghadap Tuhan sejenak. Dia ingin bersekutu dengan Tuhan. Dia ingin mengakui segala kesalahannya kepada Tuhan. Memang ina majalan na terbaik amang inang. Molo adong napojok di rohat tahun, apalagi molo adong pergumulan karena dosa, karena kelakuan yang tidak baik, apalagi alani nama ngototo ya kadongan, jala seadong di perasaat tadang tenang. Jalan yang terbaik adalah datanglah kepada Tuhan. Romahi tatu Tuhani. Taparade ma waktu na terbaik dohot ibana. Songon si Jakobi lau maju hamu ninna di pataripar di patarujo dungi sahala nama disi ma ibana martangyang laus disi doro debata. Di bawah torona di rohani si Jakobi. Di bawah torona di rohat tai amang inang songod dia. Molo tangis pehamu amang inang tangis hita ala di pergumulan tarlumobi ma ala ni akka pangalaho nasoture dia dopan di debata. Argado ilu-ilumi dia dopan ni tuhattai. Dia tidak pernah menolak kedatangan orang-orang yang mengakui dengan tulus semua dosa dan pelanggarannya. Alani dosa didok Tuhan itu hita Roma hamu tuau hamu aka nalo jajalan nasorat hupasonang pe hamu. Dang nama dok akana berbeban berat alani aka ulaon nyan ipe dok alai terlumobi ma alani aka pergumulan alani aka dosa alani pa aka pangalaho nama bahe kita gabe dao tu de bata noaing di doko tu hita Roma hamu tuau hamu akan naloja alani dosa munai nasorat pakilala amuna nasai hira di halelei halilu hamuna dang boy tenang pakilalanmu sonari Roma hamu tuau
asahu pasonang hamu ninna. Alani amang inang, mularong dopiak kana pasorat, ngulut taon, pasorat dirita, romahita tutuhan Yesus. Maka dia akan memberi kelegaan, aka air mata, aka ilu-ilui, na marabur dia dopan nai mace argadui. Dia akan menjadikan air mata kita menjadi permata. Ya do tabigi ede tahe. Dia akan menjadikan air mata saya menjadi permata. Dung marabur iluki nakinani, dohonon di debata matuau bangkitlah. Dalani mamuse ngolumi, maka hidupmu akan seperti permata bersinar, berharga. Amin. Jadi unang arong be namanipan akar pahit di bagasan roha. Roma tu de bata, selesaikan semua, jangan besok, tapi sekarang. Jangan tunggu sampai hari esok, kalau kita bisa melakukannya hari ini. Selesaikan sesegera mungkin supaya kita bisa menjadi tenang. Dan gabe marsahit tita ala ni sude aka persoalannya te. Amanginang ali gabe tenang ma nguluta. Amanginang tabering ma di bagasan turpuki dina sahala ni si Jakob di topi ni aek jaboki dina martangi yang ibana Roma de bata marhite-hite suruanna. Pitor di haul si Jakob doate tung sohupalua ho ninna. Disukun isi doguarmu ninna de bata marhite suru-suruani si Jakob ninna. Atong mulai sonari dang si Jakob beguarmu si Israel nama ho ninna. Ala dialohodo jolma doho de bata jalamonang doho ninna. Jadi dang nama dok dialo dalam artian negatif. Alai dialo songonon lau maho ninna isi guarmu ninna te. Balua au ninna naking tung sohu balua ho ninna kan isi do hamonangan na. Dia menang karena dia terus memeluk suru-suruani debata di siate. Di haul terus dangolo au sojolo di pasu-pasu au dangolo au palua hoko ninna. Nah luar biasa doi. Ya parsitutuon na. Ala di ilala ibana debata doon. Bohini debata do na huida di son. Ala ni tung so palua kuho anggo sojolo di pasu-pasu au ninna. Songoni matong tadok tu debata. Tuhan tung sohu palua ho anggo sojolo di pasu-pasu hoau. Songon ina nama balu na jugul martangiang di episteli. Iro kan? Macai jugul iba na martangiang. Molo hata jugul di halak batak sehera konotasi negatif doyate. Ina jugul maun nin nate. Molo idok si jugul jugul baut nin nate. Si jugul don ninna. Si jugul don ninna. Molo idok si jugul si takang ate. Alai di bagasan turpuki jugul ninna ala setorus ibana mangidohon tu panguhum nageduk balua au ninna kan asamo nangau balua au ninna torus ibana ro torus tidak mau berhenti imaha jugulon nadidokna ya ringgas ni rohanaido mangido asa diurupi asa malua ibana sian perkarai. Ujung na didok panguhum na geduki na somanadda de bata na say mangulahon aka kelaliman banga say torus inat tauro nin nate na say torus inat tauro sotung maaw maon lam dineng-neng yon nin nate unangan non au digariang yon gabin na kan atong belaw ku nama ibana malua ma ibana sian perkara nai imana didokok na jugul na selalu ringgas tidak mau berhenti untuk melakukan sesuatu yang baik. Ujung na gabi boha, gabi dibela perkara nai nama dok doi songonon amang inang. Molo martangi yang pehita tutuhani, molo torus ta jugul hon, haru panguhum na geduk di boto marasini roha. Apalagi matuhatta naung parasi roha. Bukankah dia tidak akan melepaskan kita? Pasti dia akan memberikan jawaban doa terbaik untuk kita.
Alani unang menjadi martangyang, masadi martangyang ninate. Jangan pernah berhenti berdoa, jangan pernah berhenti bersekutu dengan Tuhan. Unak ya hita masohot martangyang, masohot hita lau marsaur dohot Tuhan. Muladong pesi pangidoon, pangido matorus, alay toktong madohonon, lomoni roham Tuhan nasaut, dada lomoni rohaku. Jawaban pasti ada. Songonima tabering di bagasan turpukon. Si Israel namaho seorang pemenang. Songonima hita sude amang inang harus menjadi seorang pemenang. Amin. Harus menang. Selalu menang melawan dosa. Selalu menang melawan sesuatu yang tidak baik. Selalu menang berhadapan dengan kuasa-kuasa jahat. Selalu menang menghadapi segala kekuatan-kekuatan dagingnya. Jadi orang yang menang. Sebenarnya kita sudah dimenangkan oleh Kristus melalui penebusan di kayu salib. Alani patuduhon ma amanginang tapatuduhon ma sebagai orang-orang yang sudah dimenangkan dari damai sian parsio tota tu debata. Seperti Israel, seperti Jakob. Dia menjadi seorang pemenang. Dia sangat terberkati. Anak konna dileo debata 12. Macegudang dope musia kapasu-pasu. Parjupangan na pedo si Esau denggado. Ya, akhirnya dia memiliki keberanian ketika dia sudah bersekutu dengan Tuhan. Jadi bertabado pasu-pasu dia kajolma, dia kahalak na porsea nasai marhamonangan. Amanginang laos di turpuk taon di minggu taon sadarion tabering madison nungan waing rap dohotita. Amang situa Nelson butar-butar na madala ni masa pensiun ma nasida sa tokin nari. Nung atong matsegodang na pinatupan niya ka na posonay. Nung atong matsegodang pakubasyon na dito nga nga ni huriat taon. Argado sudi akapakubasyon ni naposo ni debata. Tarlumubi ma di sektor Wonarejo ate. Sahat ula tohonan mi ni natuhanido. Jalanunga sahat be diulahon na sida. Ausad diri senin narohaku do. Tuhan, paluas maaw sahat mangulahot tohonaki. Asaboy huilala sungod dia do tutu. Sahat mangulahot tohonanon. Pasti ada perasaan sukacita luar biasa. Syukur luar biasa kepada Tuhan. Alaboy madalani pelayanani nang pegodang aka pergumulan. Memang godang doa mang inang. Alay anggo soalan ni tangiang memang dang margogo iba. Anggo soadong persekutuan do Tuhan idang margogo iba. Alay diparar Tuhan ido. Jala dipataw do anggia ma saha tu ujung na anon dipataw Tuhan ima. Mau lihat mamang. Say dipasu-pasu Tuhan mapakubasyon niya mang. Jala tetap makubasi huriata di sektor Wonarejo. Tetap semangat lahu mendukung huriaon marhiti tangiang dohota kegiatan na diikuti ni amangate. Las marohat tamanginang nang pe adong memasuki masa pensiun ale lausadong donoai ngonsia nanaing ditahbiskan gabe situa di huriata. Totulas sia dorohata ala nunga dipilih debata sia sian tonga-tonga di ruasna. Narong di tonga-tonga di huriau. Bere kamu mana sida amanginang. Takas doi tadahamuna kan amanginang. Takas. Sahat nama tuna sida satokin nari tohonani. Jalanunga di bagasan tolu manang 2 tahun na sida belajar. Ngamat cegudang. Alani margogo mahamu amanginang songor sijak kopi mahamu. Hamonako kamu ma. Sure akaulau ni. Jangan pernah kalah. Tetap mahamu margogo semangat. Songon si Jakob si patama biar do ibana alai dungro ibana tu debata ada keyakinan tumbuh kembali bahwa Tuhan akan menolong. Banyak pergumulan, tapi jangan pernah takut karena Tuhan ada bersama kita. Jala ingot ma ulaun di debatado na taula.
Alanidak pasobon na hita mangulahon ulahon ni debata sahalakta. Jala ala ulahon ni debata do na taula ulahon ma hobar tulomoni rohana. Lakukan dengan persiapan yang baik. Lakukan dengan tekad, aku harus mempersembahkan yang terbaik untukmu Tuhan. Jangan pernah mencuri kemuliaan Tuhan. Molotung penungan di lehon, tohonani, homa namar sangap Tuhan dada au. Malope hamu amang maragenda, malope hamu amang marjamita inang, dokon ma marsangap marmulia maho Tuhan. Anggo bagi aku, ima dame doho las niroha. Hasangapo ma di debata nadi gijang. Dame ma di tanoon. Dame do dihita doho las niroha. Macay sonang dorohaku amang inang molonunga hupasaha jamita terberkati akarwasi. Ido bagi aku. Dang bagi aku mandok bagi hamu jamitaku dah jago doang marjamita. Ngabe ngamanakku hamu liaun di tuhabbe. Apapun yang baik yang kamu lakukan amang inang, itu semua persembahan untuk Dia yang memperkenankan kita menerima pekerjaan ini. Jangan pernah mencuri kemuliaannya. Damang inang dah ingot mai. Jala terus mabahen marsangap guarni Tuhan, terus mabahen bahagia ruas tahun, topot nasida nungahudok hita gembala nasida biru-biru sangat salah. Jika gembala tidak mengenal domba-dombanya, harus kita kenal. Siandak danak sahatu nama tua. Kami juga belajar untuk itu. Alanido adong amang inang situa asal lebih mengenal semua jemaat kita. Dan kami nanti dibantu oleh sintua lebih mengenal jemaat kita. Alani jalohamuma di bagasan las niroha, di bagasan biar jala ulahu kamu mai sahat maula tohonan mi songoni doho tu keluarga. Keberhasilan, kesuksesan pelayanan kami juga banyak dipengaruhi oleh keluarga. Nunga gudang pembekalan tak terima natuari agak kainang amang keluarga duku kamu ma. Na terlumubi dukunganmu tangiang. Dukunganmu ima memperlengkapi aka persiapan nasida. Muluneng marjamita manang maragenda nasida, unang bebahin aka persoalan ate. Pabor hatma di bagasan dame dohot las niroha. Apalagi songon nahudok koni, hari Sabtu do hari Minggu, padahal maju aka mutung-mutung ate. Padahal maju aka parsalisian. Padahal maju aka juk niroha. Muluneng lanjut hari Senin silahkan lagi. Tetapi selesaikan segera ya. Molo neng nakko kiba tu altaron, mularong sanga adong loho di son, ba memang bergumul do. Pakilalan di ba 25 tahun gabi padita ya. Apalagi molo neng naik tu son. Mularong di son sukot, ay songon naborat do ni hilala. Alanido se martangyangi may ba, seniro matuamang, dang boy muruk mulai hari Sabtu satu hari Minggu. Molo neng muruk, hari Senin silakan torningon duate. Alai segera muse diselesaikan di dalam kasih. Oke nang? Asa dipasu-pasu di bata paku basiot tahun. Asa marsangap Tuhan ni molo idok pe. Molo nunga situa amata manang inata. Maka amata inatai keluarga ikon situaan molo inna. Dang nama dok sarbuti masudi ulaun di situe. Naong. Nama doi situa amangi inangi pe ikut paturuhon pangalaho na situa ido masuk na ya dan gabi dohon nota lebe son leon iurat tahun iurat bulanan gabi nate gabi digati tugas ni situai daong situa tong di pangalaho di pabahenan ate itu caranya kita mendukung molo ngajongjong di son amang inang situai lopi matangami di hudulan mi amang inang tangyak kumma. Asa unang mago pusuk ate. Asa margogo. Asa konsen. Molo diberek ko inang tabbas semangat na ate. Unang dibereng amang inang bah gabi lamar maguan suri ate.
Anggoipe anot dijabu balam muruk nama musa isong kaki ate. Tidak, tapi saya melihat mereka semua adalah yang terberkati, mereka semua yang punya komitmen ingin mempersembahkan yang terbaik untuk Tuhan. Ulahun ma sian nasa roham. Amin. Martanya kita. Puji-pujian hasangapo madiho ali Tuhan debata para siroha. Nunga di pasahato hatam nabadia tutongani punguanon. Di parmingguan nami di minggu pa 10 luhodung Trinitatis. Marsinodang mabohimi tuhami Tuhan asa margogo hami. Asa unang digohi biar dohol sobe hami Tuhan. Songon si Jakob naung sinodangan di bohim ibana Tuhan di parsirangguton nai dohoto marhite suru-suruanmu. Gawe margogo ibana daw ma akahatahuton. Daw ma biar dinaneng pajupang ibana doho si Esau. Gawe pos rohana. Jala dilihok kodope di ibana Tuhan pasu-pasu na balga. Digatihogo warnay si Jacob gabe si Israel. Namarlapatan halak namonang. Tuhan say hamonakom mahami. Jala monang mananghami maralohon akka hagugoon ni portibyon. Do hagugoon ni hadagingon nami. Margogo mahami tujuluanon. Mangulahon akalomo ni roham monang mahami Tuhan. Asa sahat tami majalo tupal hanguluani. Pasu-pasu masudir wasmon sianda dana satu nama tua. Linggomi jala padao siana kaparmaran. Pasu-pasu akan naniulan di tangan nasida. Pasu-pasu sudia kapinopar nasida dao manang najonok. Lehon madinasida akan nauli nadenggan. Dulo ma akan namar sahid. Lehon mai pason marhite ubat dohot aka pangubati nama jama pamatangna. Lehon magogo di akan nagaleh. Apuli ma akan namarsak. Lehon mapakirimon di aka na mangadopi ragam ni pergumulan terlumuwi ma alani aka ulaon na sudinggan. Romahami tuho Tuhan. Asa anggiat di bagasan ketenangan roha doho pikiran nami. Saha tuho masuli ulaon di tongani huriamon. Urupi hami Tuhan asa buai tulus saluhut nai nasuhagwarak kami sada-sada. Alay posdo roha nami urupanmu hami patulus soni. Sudia kana marulang tahun kelahiran doho pernikahan ruasmon Tuhan. Sai tabay mahai pason gajang niumur kelanggengan di tonga-tonga di keluarga. Tabama akalas niroha dinasida. Tuhan ditikyon naing memasuki masa pensiun ma amang situa Nelson butar-butar. Tuhan mau lihati ma di pakabuasion nasidai. Diurupi jala di patauhodo nasida makobasi di huriaon. Argado sude naong pinatupan nasidai di adopanmu nang di hami sude. Jala dirok hatamido ikut dohami Tuhan menghormati. Mangargahon sude akan naong pinatupani akan naong manguluhok kami terlumubi makobasi hami. Jala hutiru hami ma nasida di hapor siaon nasidai. Songoni ma Tuhan nasida tujuluanon selampar gogoi ramoti leon hai pason tabba makalas ni roha nasida. Nang ditikyon Tuhan di patupado penahbisan yaka situa. Sia nasida Tuhan na ditahbiskan di minggu sadarion. Sai pargogoi di bagasan huasom manasida majaloi Tuhan. Jala margogo manasida makobasi. Jala di bagasan parsitutuon di bagasan biar maradopon ho mabahena kahaulion ditongani huriam. Rabdoho keluarga, sadama roha nasida, masyurupan manasida, asaboy nasida mempersembahkan na terbaik di adopanmu. Atok sa tuhoma sude ulaunon di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, posdo roha nami di pasu-pasu hodo hami, songon si Jakob napi nasu pasumi. Marhite Kristus Yesus, martangya kami tuho. Amin. Tapasahat ma peliata marede mahita. Musibang ato, armuin
Uriani tu hata nahina holongan nuaing masuk mahista tu acara khusus ima paborhaton situa na pensiun. Mare de mahita sian buku ede nomor 10 ayat sada laus 7 loma amang do inang. Amang manengan
sahuria na hinaholongan ni Tuhan Yesus, itay dadonoaing di tongat-tongatan ajongjong di joloon, ima amang situa Nelson butar-butar na mangula songon situa di Huriata salilingon di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Nunga digohitiki pangulaon nasida di Huriata. Alani pensiun manang masoho manasida nuaing sian ulaon hasituaon di Huriaon. Alani tamado tapasahat hamuliateon ni rohatta tutuhatta, naung madongani jala margogoihon huhut patauhon nasida nasalilingon, mangula-ulaon hasituaon di Huriaon saha tu na pensiun. Akup ni unedo pasahaton ni rohatta hamuliateon ni rohatta tu nasida, naung makalojahon jala makarosoton ulaon tohonan nasida di tonga-tongatta. Di minggu sadarion pawurhatot tamanasida mamasuhi pensiun sian ulaon hasituaon. Hamu amang situa Nelson butar-butar, hobartu aturan doho peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan HKBP, nunga digohi hamu pajowon nasaha tu hamu marhobas di Hurian ni Tuhatta. Nama dok mauliate do Huriaon tutuhatta, napatau hok kamu marhobas hobar tutohonan naung saha tu hamu. Nunga digohi hamu panguluyon na pinadaton muna ditiki majalo tohonani. Di pasahat tamudo na pinangido ni Tuhani namadok sahat ula tohonan mi. Natamado si hamuliate honoton ni Huriaon nang akka pangulaw doho pakobasyon muna saliling hurang lobi 10 sada taon di Huriaon. Sehingga mamarparbui na hinawasan muna na salilingon, jalasay di jalo tuhatta may gabi pilihan na husus, mabuan pasu-pasu tuhagagad ni naposea do hatutugu ni haporsyaon di Huriaon. Alani tuhita saluhut dongan sahuria martangiang mahita tutuhatta. Ale di bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si hokopami para siroha, jala parholong ni roha si tutu doho di hami, mangasahon holong doho asi ni roham dohami ro tuadopanmu, pasahaton hamuliateon ni rohanami siala pangurupionmu di naposom na salilingon. Nungasaha di ulan nasida tohonan na pinasahatmi, saybahen ma ramos akaparbue ni pakobasion nasida na salilingon, jala tupak magabi togu haporsyaon ni sadok huriami tujuluanon, makirim hanguluan si saliling nililing na, nang naposom naung pensiun mamuka sadarion, say toktong maramoti tungpe marujung ulaw pakobasyon nasida songos situa di Huriaon, say palas maruha nasida tuho huhut, say toktong pahipas asa tungpe pensiun, alay danggabi masohot yang go mabuan halak tuhaluaon di goarmu, tanganmu nago pasu-pasuima, nama masu-masu nasia dia ka ari-ari ni nguluna, lumawi di ari ni hatutuana, asa say toktong manaili dopako nasida. Pasu-pasu keluarga doho yanakon nasida, rodi pinopar nasida asarap mangolop-olopon nasida dinadenggan disude denggan ni basami. Akum nii, dang lupa hami mangidohon tuho Tuhan, akahagaleon hahurangan ni dongan namion tagan di pakobasyon na nasalilingon. Holong mima na makukupi saluhut nai, pinuji maho Tuhan rodi saliling di liling na. Amen. Nuaing tabigima pajahon di SK pensiun. Surat Keputusan Pensiun Penatua nomor 22.01.02.01/002-10 Romawi /2025. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru Distrik 22 Riau berkedudukan di Pekanbaru, menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002 tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25 ayat 6 poin 6 tentang pensiun penatua HKBP
memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan menetapkan nama Situa Nelson Butar-Butar, tempat tanggal lahir Tanah Jawa 15 Oktober 1960, ditahbiskan tanggal 18 Mei 2014. Pensiun dari Penatua HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, Distrik 22 Riau, karena telah mencapai umur 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas Penatua, diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Pekanbaru pada tanggal 19 Oktober 2025. Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Pekanbaru Distrik 22 Riau, Pendeta Resort Pendeta Donda Simbanjunta MTH ditandatangani. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan dengan tembusan 1. Majelis HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru, 2. Majelis HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru, 3 pertinggal. Ale napo soni debata mardongan pos niroha di debata ama anak doho todi porbadia hupabor hatami mahamu tu pensiun hasituan sai di parar tu hatama pakewasion muna nasalilingon jala diramoti mahamu di ari-ari ningolumuna dope tutiki naroon. Amin. Mangadop tu ruas mahamu amang. Noeng sahat mahita, lau pasahat ton pakamuliate honon di Huria tu nasida. Pada saat matu para tahun mewakili Huriata songon pasahat Cendramata. Mulia tema dituhata, mulia tema pertikian naleh itu, nungata kasbit itu di jalur itu hata marhitena posona pardita resota, ima nong purna bakti hamu amang butar-butar, dengan situa nama mula di Huriata HKBP Pekanbaru, lasudoroha saat diulahamu tohona muna songon situa perhalado di tonga-tonga ni Huriata. Laos di partikianon Huriata HKBP Pekanbaru. Madok muliate di sudi pangkubasyon. Alani partikianon mapasahaton nami songon naung diatur Huriata HKBP Pekanbaru songon tada mauliate di pangkubasyomu nasalilingon di tonga-tonga ni Huriata HKBP Pekanbaru. Adong hatan ini ada dua nama dok ritar inna bonang di galatio sagu peles salabia lasmarohani situai amang butar-butar dok keluarga macalo horasma Huriata sudinang perhalado di napasahaton nang namangalian. Lau sadong do dison songon piagam penghargaan sian Huriata. Majelis dan Jemaat HKBP Pekanbaru mengucapkan terima kasih atas pelayanan,
Situa Nelson Butar-Butar sebagai Parhalado HKBP Pekanbaru di sektor Wonorejo, masa pelayanan dari tanggal 18 Mei 2014 sampai dengan tanggal 19 Oktober 2025. Laos di Pasahat, Sian Distrik 22 Riau do piagam penghargaan tu amang Situa Nelson Butar-Butar na memasuki masa pensiun sadarion. Atas nama semua pelayan na adong di HKBP Distrik 22 Riau songonima secara khusus di HKBP Resort Pekanbaru dohot HKBP Pekanbaru. Madokon mauliatema di sude akapakubasion ni amang. Jala didok hatani Tuhan, nungahu pasidung paraluan nadinggani, nungahu paujung parlojon ngoki, ramot hubahen hapor siauni. 2 Timotius 4 ayat 7. Pekanbaru 10 Oktober 2025. Preses HKBP Distrik 22 Riau, Pendeta Hardi Lubantobi, Master Teologi, Upasat Tami Matuama. Noeng pinasahat ma tiki tu amang situa sonari malang laho pasahat hatap manang panidang yon nasida teh selama melayani di Huriat. Mangadup turwas mahamu amang? Iya. Mangadup turwas mamang. Mangadup turwas mahamu amang? Iya. Iya. Silakan amang. Madoa tamak. Iya. Mau lihat ma perjuru taruk tua mata dewata perdenggap basah di siala asido tolong merohana di lehon di hita pason boy hita marpungu di bagas coron itu tahun lima di acara praminggota laus sekaligus matutu napa borohaton situa na pesiun au sendiri situa Nelson Butar-Butar do sekaligus di penabalan siahalakan non nagabe itua di Huriatau. Jadi dihamu amanami dohot inanami rodi sudi mati kita napungu di bagas coron itu atau lebih kurang matutu 10 tahun au marhobas melayani di Huriatau di sialani di na 10 tahun ini daktar bae swadong hahurangan nami pasti doarong hahurangan nami di pelayanan nami di Huriatau di hari nauli na dengganoma molot madong akan salah pabahenan nami mengidumahap kami suhamu amang do tamu inang suang songoni nang akan aku sebuluk pe hati adong kapabahenan nami na hurang lobi maapok kamu mahami di bagasan rohamuna tangyang masih tangyang mahita dujuluan non asa giat di pasu-pasu tuak kita lumobi ma songon hami na pasiun bui haminian sipas gajah umur di nama dalani hapensiunanon laos bui hami dohot payuti utaka poparan jadi mau lihat ma di hamu lumobi ma di pangula nago tiki suang songoninang Parhalado sude
Olan hata mau lihatero na boy pasahatan. Lumoy ma di pinang pendeta resokta na manguluhon huriat taon mau lihat ma di inang say lam ditambay tu hatta mahai pason gogo do bisuk dinalako makobasi huriat taon kolar hata mau lihat na boy pasaton nami tuhamu amang inang panggula nagotik sinami dohon parhalado nami. Jadi saat dinai molo ado akan orang lebih pa hapus sok kamu mai di bagasar roh hamuna hamuna be dangarung nian naka nasala di baik kamu tua walai ngaperjulo memaafkan molo adong akka pabahenam ka na orang lebih tu ngaperjulo biau memaafkan. Jadi kolala songonima songon hata na perpudi sian kami situa na pasiun mau lihat ma Tuhan memberkati Mau lihat Putima Horas. Amin. Nuaing masuk mahita tu acara majakon situa. Marede mahita. Laustroma tujolo anon aka calon situa nanaing ditahbiskan do keluarga. Nuaing tabigi ma jumolo pajahaon di SK pengangkatan ni aka situa di tongani huriata. Surat Keputusan Ketetapan nomor 04/22.01.01/SK/ST/10 Romawi _2025. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru berkedudukan di Pekanbaru. Menimbang perlunya melanjutkan dan mengembangkan pelayanan di HKBP Pekanbaru. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 3.2 tentang tugas-tugas pelayanan di jemaat dan aturan peraturan HKBP pasal 25.6 tentang penahbisan penatua. Memperhatikan hasil katesisasi calon situa di HKBP Pekanbaru dan keputusan rapat Parhalado HKBP Pekanbaru. Memutuskan dan menetapkan mengangkat 1. Calon situa Juli Mangarahon Gabe Tambunan
2. Calon Situa Edward Saur Hamonangan Sitompul. 3. Calon Situa Masborn Pasaribu. 4. Calon Situa John Revis Ojak Parasian Pandiangan. 5. Calon Situa Tahan Manogi Sigalingging. 6. Calon Situa Alfred Parsauran Siregar. 7. Calon Situa Bernard Siahan SPI. 8. Calon Situa Lambok Agustina Boru Simanjuntak. 9. Calon Situa Neti Boru Pasaribu. Sebagai penatua atau sintua di HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru terhitung mulai tanggal 19 Oktober 2025. Menugaskan yang bersangkutan melaksanakan tugas sebagai penatua sebagaimana tertera dalam agenda HKBP dan aturan peraturan HKBP pasal 25.6. Dalam melaksanakan tugasnya agar yang bersangkutan mentaati konvensi, aturan peraturan HKBP dan RPP serta berkoordinasi dengan pimpinan jemaat HKBP Pekanbaru. Hal-hal yang belum diatur dalam surat keputusan ini akan ditentukan kemudian. Keputusan ini berlaku hingga yang bersangkutan genap berusia 65 tahun. Jika ada kekeliruan dalam membuat surat keputusan ini, diadakan koreksi sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Pekanbaru pada tanggal 19 Oktober 2025, Pendeta HKBP Resort Pekanbaru, Pendeta Dondan Simanjuntak MTH ditandatangani. Petikan disampaikan dengan hormat kepada yang bersangkutan, Parhaladu HKBP Pekanbaru, Parhaladu HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru, Preses HKBP Distrik 22 Riau, dan Pertinggal. Hamu ale akadongan nasahuria di idahamudo noaing dongat taon jongjong dison na itapilit bahen situa di tonga-tongata. Naing Pangidoon nasida mapasu-pasu sian tuhatay, asa margogo nasida mangulahon ulaon nasida. Atong tabege majolo pangaripunan ni ulaon ni situa. Parjolo, pangula ni huria do nasida mamata-mata hodongan akan apinasaha tu nasida. Dohot mangaramoti parange nasida. Molo di boto nasida na hurang ture parange ni manangise, iko picangon nasidai, manang pabuaon nasida tu guru doho tu padita asa dipature. Na paduahon, madasdas dongata tu parmingguon doho manakasi alana ubahen nasoro. Patuluhon madasdas, anak boru sikola asa odop ro. Paupaton manikir akan amar sahid, jala paturehon narikot tu nasida doho nasa natar patupasa. Alay narumikot, pasingoton hata di debata tu nasida doho tumangnya kosa. Palimahon mangapuli akan amarsak, paturehon akan adangol doho napogos. Paunopon mangapuli akan si pelebegu, aka parugamo na asing dohot akan nalilu, asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupani Tuhan Yesus. Papituhon mangurupi paturehon akka guguan, doho ulaon narikot tu harajaon ni debata. Ope dihamu na hinaholongan, naing takas botoon nami burju ni rohamuna, mangaradoti ulaon hasituaoni. Dibaheni alusihamu ma nahusukutonon tuhamu. Parjolo, naolo dohamu mamarangeho parange natama di jolo ni debata doho di jolo ni jolma napaduahon. Naolo dohamu majalo ulaon hasituaon songon nahu pajojor odeng tuhamu. Patuluhon, naolo dohamu mangaradoti sude sian nasaroha doho sian nasa gogomuna hobbar tuhata ni debata. Molo sada rohamuna mangoloi jala marpadaton sudenai di jolo ni debata doho di jolo ni huriana di son dok kamuma alus muna. Atong romahamu asa masih jalanga kita bahwa hok ni padan munai
jala pabua na olo dohamu mangula ulaun di debata rap dohot tami. Hatan itu hata di pajakonon situa sadarion di amang situa Juli mangarahon gabe tambunan. Opehamu akadongaku nahina holongan marsioho jala somu bauba mahamu jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaun ni Tuhani ay di boto hamudo dang magopo halo jaun muna di bagasan Tuhani. Sadakorin bidu 5 ayat 50. Di pargogoi Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite tot di porbadia maka burjuhon si ulaun muna na dipasaha Tuhamu sadarion asa marsangap goar di debata di tonga-tonga ni Huriana. Amin. Hatan itu hata di pajakonon situa di amang situa Edward Saur Hamonangan Sitopul Imasian songon anak ni Jol Maipe dada asa dioloi halak ibana ubahen naro ibana balik pangoloi jala mangalehon hosana bahen towus ni torop jolma. Matius 20 ayat 20. Sai di pargogoi Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu marhite-hite tot di porbadia maka burjuhon siulaun muna songon na dipasaha Tuhamu sadarion asa marsangap goar di debata di tonga-tonga ni Huriana. Amin. Enggak, belum ya. Hatan ide bata di pagjakonon ni situa di amang Marsborn Pasaribu. Sian rohamu nama ulahamu nasa si bahenon muna songon natutuhani dada tujolma. Kolose 3 ayat 20. Sai di pargogoi Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite tot di porbadia maka burjuhon siulahonon muna songon na dipasaha Tuhamu sadarion asa marsangap goar di debata di tonga-tonga ni Huriana. Amin. Hatan itu hata di pajakonon situa amang John Revis ojak parasian pandiangan. Mauliate hudog di nama pargogehon au ima Kristus Yesus tuhatai ai dietong do au haposan ubahen na dipabakit au gabe parhalado. Sada Timoteus sada ayat 20 sada. Sai di pargogoi Tuhan debata aman di Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite tot di porbadia maka burjuhon siulawan muna
songon na dipasaha Tuhamu sadarion, asa marsangap gowarni debata di tonga-tonga ni huriana. Amin. Hata ni debata di pajakonon situa dia mangtahan manogi si galingging. Masih pature-turean mahamu ganup marguru tu asiasi na jinalona. Songon aka juara bagas na burju di ragam-ragam ni asiasi ni debata. Sada Petrus 4 ayat 10. Sai dipargogoi Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu, maka burjuhon sude aka ulaon na dipasaha Tuhamu sadarion, asa marsangap gowarni debata di tonga-tonga ni huriana. Amin. Hatani tu hatta di pajakonon situa di amang Alfred Parsaoran Siregar. Au ma dihuton ganup na olo mangului au. Jala ia disi au disi madohot anak somakku. Pasangapon ni amai do ganup na mangului au. Yohanes 12 ayat 26. Sai dipargogoi Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu, marhite-hite tot di porbadia maka burjuhon ulaun na dipasaha Tuhamu sadarion, asa marsangap gowarni debata di tonga-tonga ni huriana. Amin. Hatan itu hatta di pajakonon situa di amang Bernat siahaan. Unang niang roham di silehon-lehon na dihoi, na dipasaha tuho marhite-hite panurirangot doho pangapehonon tangan sian aka situa. Sada Timotius 4 ayat 14. Sai dipargogoi Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus marhite-hite tot di porbadia mahamu, maka burjuhon siulahonon muna songon na dipasaha Tuhamu sadarion, asa marsangap gowarni debata di tonga-tonga ni huriana. Amin. Hatan itu hatta di pajakonon situa di inang Labbo Agustina si Majutak. Unang niang roham di silehon-lehon na dihoi, na dipasaha tuho marhite-hite panurirangot doho pangapehon tangan sian aka situa. Maliaki 3 ayat 17. Sai dipargogoi Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite tot di porbadia, maka burjuhon si ulahonon muna songon na dipasaha Tuhamu sadarion, asa marsangap gowarni debata di tonga-tonga ni huriana. Amin. Hatan itu hatta di pajakonon situa di inang Netti boru Pasaribo. Aidang nageduk debata tung halupahonon nama na niulamuna do holong nirohan na pinatuduhon muna tuguarna di pakubasion muna di akan nabadiai na jolo rodinoaing. Sai dipargogoi Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite tot di porbadia, maka burjuhon siulahonon muna na dipasaha Tuhamu sadarion, asa marsangap gowarni debata di tonga-tonga ni huriana. Amin. Atung tuson mahamu aka amang inang situa, maka liangi aka dongata. Dihabirang doho di siamun.
Hamu akadongan na di huriaon, jako kamu manasida di bagasan dame, sude mahitau margogo tumangyakon nasida. Asa majadi ulaw nasidai, huhut makorhon hasangapon di tuhatta. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di banua gijang mauleate marohanami tuho, alani asini roham di akadongan namion. Say tabay maturohan asida akasi lehon-lehon di tod di porbadia asalam marroha jala margogo nasida mangaradoti tohonan nasaha tu nasida asi maroham doho di sude ruas ni huriamon asalam hot hapor siaon nasida be jalalam ture parange nasida mangihut toko sungguli marohanami asa masya holongan unang adong si picangot di hami asalam rarat harajaonmu jalamar mulia goarmu nabadiai. Amen. Noaing tabigi makor sian parhalado. Hudul ma keluarga na majalotohonan menghadap tu ruas ma akan nang majalotohonan. Hudul ma keluarga. Dipudi ma keluarga, dipudi ni aka situa na ditahbiskon ma keluarga bu ido dese. Hudul ma keluarga. Dipudi ni situa. Dah. Ya.
mahita dabuak ma inganat tabi. Terus memusi acarata pinasahap ma hata patujolo sian nang majalo tohonan situaun doho keluarga pinasahap ma mewakili sian nang majalo tohonan. Shalom, amang ina. Nai dihormati kami, inang Padita Donda Borsi Majutak. Nai dihormati kami, amang inang Pangulan Nagotiki na adong di huriat taon. Nai dihormati kami, dihamu amang inang parhalado ni huriat taon nani haholongan nami hamu amang inang na tua-tua nami ruas ni huriata di huria HKBP Pekanbaru mulai ate tutu tarok tuadopan ni debata di hari mingguon nabi narbadia ni debata tongom mahami calo situa sia halak ditabalhon gabe situa ni huriata amanginang molo hami dang mardia-dia hami na say totong lo hami mangidu pangurubion tuhamu amanami nanami ruas ni huriata asa dibok kamu hami ditang yang muna asa mergugum hami tutu mangulahon nani ajaron ni di huriat tahun saboy hami mangulahon saluhukna hatan ide bata di gulmi ni ngulunami ang songoni madok mulyati ro hami Tuhamu amanami nanami naung pinilik muna hami nagabe calo situa di huriat tahun nagabe situa di huriat tahun margugo mahami tutua manginang tujuluan ni arion na mangulahon hasituan nami nang songoni di Pangulan Nagotiki ngoliate hupasatami ala naung diajari hamu hamisian buduk ni roha dok serek muna amanginang saya dapat nami mai tutu di roha dok pikiran nami di ngulu nami si ganubari imajo hata siak kami mau lihat ma horas betul ma pinasahap ma mewakili ruas ni huria sian sektor Unarejo Paborohaton situa dohot majakot situa 75 naung dipilit sian sektor Unarejo utusan mak sian Unarejo monosorona sida may pilitiannya tak berhalangan adong diso maju mang mewakili sian Rosni Huria sektor Unarejo
Narong diutus merasa sektor Nerejo maupun ganda maju mau. Mauliate jumulo tapasahat tu amat dari bata apa tu pa perpungan tahun 3 tahun 5 na majalo ka mata do nanta situa di huriat tahun do na amata situa nami di Hodorejo si putar-putar saya di dongan itu hatta mahamu tujuluan nyarion walau hamu mapanugu-nugu di Tuhan Yesus natutu hamu mangula di huriat tau. Jadi nang marnalo hamu nang marnabosak kamu to kahami ruas ni huria na marmalas-malas na sejujut maralo turo hamuna ikon gabi pirdo to dimuna tujulan nyarion jala margogo mahamu mulai sianon tugijang na pituhalia kamu martangiak sadari be kamu mapitu puluh pituhali asa margogo hamu ate Sunguni majo hatak mulia tema nang ya kabangunan agun tinggi. Ima gudang doa urangan niba je mulia tema saya ajar-ajar yang muami je bas. Mari tibat muat tahun marsangat matu hatta mulia tema ditua mulia teri tasalu nak botima. Mau lihat. Iya. Duk sipul pinasama mewakili Parhalado Tuamang Situa M Pasaribu. Horas marita saluhuna jam nasongon nah jam tonga 2 teh nasongon namar gorok rabu tuha ngamasyat tu sakita di si na perjulu jongjok kami di sonwaing ima utusan sian saluhu na Parhalado HKBP Pakabaru pasahaton hata nauli hata nadingkan na perjulu tudongan nami situa en butar-butar amak situa nami nang dohot inang sian hami dong amu Parhalado na makoba si dobena selamat menempuh masa pensiun salam tidak baitu hatama gugu lumo binang hahipason di amak situa nami lumo binang inang nunga moru ulau minang ima napaingaw ton amak si putar-putar suatu terlebat sermon dohot manggosok baju tohonan nai lawari minggu mau rumah ulam nang amang putar-putar pena mau lari Jumat biasana nunga persiapan law sermon alai mulai suku tamang nunga boy amang merdalat-dalan dohot pahopu nang keluarga tumol tinggal memilih nama amang mol dia masih pilih tomo hari Jumat sahatu hari Sabtu horas ma'amang sehat selalu tangyang nami ma Tuhan memberkati lau suhud tangyak kok kami kadongamu asawui somun amang sahat mangula tohonani hati amang dah horas ma dita saluhu suaksone manang di dongan nami situa nai baru macalo tohonan ditiki calo situ hamuna takas doho berek kami burju-burju doho hamuna patuh alai pangidoan mau ludung gabe dilantik kamu jadi situa sotung gabe tak bagi cang rohamuna harus semakin tunduk harus mangula songo jajita jajimuna nakkan dison pitu nakkaningan ulau
ikut do ulah hongon muna. Dan adong cerita mana alasan au parkarejo, au mengurus dana. Alai hita do mengatur partikiat tama. Sermon tetap ikomar sermon. Makobasi di huria ikut do hobasata. Ikut do semakin rajin tamuna dunggabe di jalohamu tohonan hasituaon gasan sadarion. Asa martaba-taba las rohani ruat huria hakabe pakab. Lumuwi mak si paingoton nami dang holat di huriaon lau hobasata. Lumobi nang di sektor-sektor alasya sektor do harorwata ruas sektor taruh nama militita jadi ikon lebih do hita makobasi di sektor tai asa toktong marmulia marsanga warni debata jala lumobi lat rohani ruasta na di sektor masing-masing atau selamat melayani ma di huriata HKBP Bakabaru lumobi ma nang diadopan ni debata. Tuhan memberkati. Horas merita salon na butima. Terus sama lota laos marede mahita. Marede mahita laos jongjong mahita saluhuna. Tatangnya koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan di saluhu silehon-lehon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasiang hami pilihanon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam utadahami godang di selehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Donaku
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasau rohon madamena tu todi munabe. Amin. Amin. Selamat hari Minggu, Shalom di Hitasde. Amang inang songon otangan ni parhalado romahita aka utusan songon naung ditotopon. Tuson masude aka parhalado amang inang parhalado nago tiki